Gua pernah dulu diketawain lu. Gua sampai kanker payudara gara-gara lu ya. Kurang ajar lu sekarang. Lu Nyonya gimana dong? Aduh, nggak tahu deh saya. Maafin Bu, maafin saya Bu. Emang dia datang ke tempat kita, dia emang mau ngukur saya, cuman saya jahitnya. Saya ribut dulu. Kalau yang ini harganya berapa? Ini bagus nih. Ini nih mahal ya, kualitas nggak? Ini rangkaian emas, emas begitu ini pakai terigu. Ini kadang-kadang kalau kamu pakai, kamu lapar, kamu bisa kayak keripik. Oh, bisa diukur. Daripada kancing aja. Kurma. Kurma. Aduh, serem deh kamu kalau saya takut. Tapi kacamata kok kayak kacamata monyet sih kalau di situ. Jangan macam-macam lu ya. Pokoknya gua nggak percaya. Halas, halas, halas. Ada bingung, ada bingung, halas. Halas. Katanya begini, dia nggak mau cari ribut di sini. Jadi katanya dua-duanya nggak jadi pesan, soalnya katanya ribut, pusing. Jadi Ada pusing, ada mau folder dulu, folder. Mau ke Polda dulu. Kalau nggak urus STNK lu di Polda. Folder. Mana sih? Jangan coba Kan? ini. Gara-gara lu. Juga. Oh Mas, sekarang lu kejar dulu langganannya. Cepet Jangan kejar. sampai pindah ke orang lain. Kejar, ayo, kejar. Ya, ayo. Pokoknya gua nggak terima. Jangan lupa Bu, ini kurang ajar. Emang gua yang nggak nerima. Langganan gua semua larinya ke lu. Gua tahu lu telepon diem-diem kan suruh ke katanya lu bilangnya toko gua udah tutup, butik gua udah tutup, bangkrut. Dasar lu kurang ajar, nggak tau malu lu ya. Ah, ini apa lagi? Ah, sama dong, lihat aja pegawai lu. Ah, Hari ini juga, detik ini juga, lu tinggalin tempat gua. Angkat kaki dari rumah gua. Hah? Lu ada kerja, tambah gaji, tambah pesangon. Pulang, pergi. Rasain lo. Maafin saya, Bu. Maafin saya, Bu. Saya nggak lagi-lagi dah, Bu. Bagus tuh, bagus bibirnya ya. Kamu jangan bikin malu saya di sini dong. Iya, Udah tuh saya saingan saya begini modelnya. Tapi saya cuma salah segitu doang, Bu. Masa pakai dipecat, Bu? Eh, lu udah kayak ikan cuek lo. Cari mau ikan cuek, kamu ikan cucut, ikan kan gue emang ikan lu. Bagus ya? Bagus ya? Nangis begitu bibirnya kayak jok beca ya. Kurang ajar lu, orang lagi sedih juga. Kasar, mali, tonggar, garpu. Eh, lu tuh nggak pantas jadi perancang. Lu tuh tukang kebon, tau nggak pantasnya model lu kayak begitu. Eh udah deh, udah nggak usah ngurusin dia deh. Pokoknya sekarang banjaran Akika di Gantra. Ma Mehi di Maharani, Bo, di luar negeri. Aduh, Mak Akika haram duta. Gimana dong? Hah? Ya udah nanti saya ganti dah, Bu. Ganti pakai apa lu? Ya nanti saya cari-cari yang bahannya kayak gitu. Yang penting kan judulnya merilik-merilik. Aduh, gimana caranya ya? Bu, habis Boleh ada, boleh ada. Iya. Tuhan, yang 1016 bagaimana? Anwar Sadat, apa kabar? Jenis. Iya, jenis, jenis. Jelis. Kapan tadi kita udah mubeng-mubeng kemana-mana, kayaknya memang pengen cari juga kita ya namanya butuh ya buat semua tenaga itu TKW yang di sana. Nah jadi makanya iya datang lagi ke sini gitu. Ya makanya barang saya yang bagus daripada barang dia. Eh, barang gua tuh kualitasnya enak tau nggak? Tapi sih, Enak, Bu, enak, Bu, enak, Bu. Bola, Iya, sih, I love you, I love you. bukan itu bajunya. Gua sirik aja deh dasar perempuan. Ya kapan saya asistennya Kapan juga kapan? jaga. Ya kalau dia kasih kesempatan dong kalau ngeliat muka gue. Ya aku bakalan juga seneng nanti. Alah, muka kayak badak aja lu. Eh, dia kan lo ya, gue lo. Kurang ajar. Ini katanya barangnya bagus. Ini apa ya? زين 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 انا فاوني Oh iya dia katanya dia kepengen kalau yang ini. Coba coba انا tapi pengen lihat dulu. Iya. Coba ente kemari ente. Halo, jelas. Panggil, panggil. Maaf, Bu, maaf, Bu. Ente pakai dulu, ana pengen lihat bagaimana ini. Ini ngomong-ngomong Aduh, kalau iya sih yang make. Ah, dah. bagus katanya yang ini. Katanya cocok sama yang model ini. Jadi kepengen beli, kepengen pesen sekarang juga. Nah, Tuan, Ya. Tuan Warizal, pokoknya nanti kalau udah tahu ini ada apa, udah kalau ini kosannya ini mau EPS ada lagi. Ada 1500 Ya, لكلنا 2 مليار. tuh katanya kepengen pesen nanti 2 Kola, miliar kola, model yang kayak kola, kola. begini. Kalau ula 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 ula. Sekarang ini coba aja ini kepengen dibawa. Pengen pesen yang ini. Ini siapa yang punya? Siapa yang punya ini? Saya yang punya, Tuan. Eh, Jangan laku eh. Saya yang punya. Tapi ini yang jahit siapa? Ini suaranya siapa maksudnya? Ini saya yang jahit ini. Iya, Saya yang punya. dia yang jahit. Oh, wala, wala Rizal lah. Bukan dia. Oh, wa Rizal lah. لا هرب. Wah, ula ula ula. Ada murah. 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 Ana punya proyek 2 miliar. Nah, jadi nanti Alhamdulillah. pesanan pertama 1016. Iya. Setelah itu 2 bulan kemudian mau pesan lagi 2 miliar. Alhamdulillah, terima kasih, Tuan. Terima kasih. Haram, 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 haram. Bukan orang Tapi yang mau ana pengen ada desain buat ana punya onta-onta.